أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, махкахой, бусалба вежарий, бусалба йижарий. ХӀокху ДегӀастан чохь бехаш берш, ДегӀастан арахь бехаш болу вай махкахошка массаьрга доккха салам-маршалла ду. Къамел деш верг Закаев Ахьмад ву шуна. ХӀокху тӀаьхьарлерчу 10 ден чохь вай бахьана долуш дукхе дукха нехан, цӀахь болчеран а, кху арахь болчеран а дукха наха дукха сагатдий. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна. Дала аша дина долчу доӀанна жоп делла, Дала со тахана жима паргӀат а ваьккхина. Селхана дуьйна дӀа больницера выписать вина, хьан цӀа вайтина цӀахь ву со. ТӀаккха тахана айса садеӀар, иза сайн ду, Дала мукъалахь цхьа кхин хӀума а доцуш, Дала гӀо йина аьлла, тахана дарба карийна аьлла, цхьана дарбан тӀе нисделла аьлла, коьртаниг оцу веза хинна волчу АллахӀ Дале аша дина долчу доӀанна Дала жоп делла аьлла, оцунах тешна ду вай. Суна хӀокху юкъахь сайн гондахьа болуш болчу сайн накъосташка, вежаршка, вай юкъа тӀехь, хӀокху балха тӀехь, балха соьца белхаца а дакъа лоцуш болчаьрга, вуьшта хӀокху гӀуллакхана сагатдеш мел яьллачаьрга, са мел гатдинчаьрга кхин цкъа АллахӀ реза хуьлда ала луур дара шуна. ТӀаккха цул совнаха сан чӀогӀа доккха дехар ду шуьга, ларлахьара шу, лардахьара аша. Къаьсттина 60 шаре ваьлла волу стаг, вай кегий нахана-м жимма цхьа атта относиться до оцу хӀуманна дуй. Ас хӀинца вайх зеделлачуьнца боху шуна, вайна девзинчуьнца а, хӀокху иттех, шийттех дийнахь вайгахь лаьттина долчу хьоле доьзна. ХӀара цхьа, муха эр дара иза, цхьа лазар дац шуна хӀара, цхьа дӀовш ду шуна дац, билггал бакъ долуш дӀовш ду шуна хӀара. Ла чӀогӀа хала а ду шуна, дукхах болчу нахе ла а ца ло шуна иза дац. Сан дехар дара цӀахь беллачаьрга, кху арахь болчаьрга тахана шаьш дан дезаш долу бахьанаш дуй, хӀокху унах, хӀокху зуламах, сингаттамах хьалхадовлархьама. И лело дезаш долу бахьанаш, уьш леладар, тахана хӀокху дуьненна массарна а девзаш ду уьш, уьш тахана цхьаммо а, я вай цӀахь болчара къаьсттина царна дага а деана, цара юкъадаьккхина хӀуманаш дац, я кху арахь болчара цхьацца шай-шай, шайгара дагадеана дина хӀуманаш дац. ХӀара доккха, хӀокху дуьненна йоккха, доккха зулам, доккха лазар ду хӀокху дуьнен тӀехь даьржинарг. Дала вай адам, вай нах, адам кхетийта, адам иман чу Дала даржийна ду аьлла, тешна а ду вай цунах. Массо а хӀума Делера ду. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла шу, сан кхин цкъа а дехар ду шуьга массаьрга а, ларлолаш, шаьш Ӏалашдо агӀо елаш. Дала Ӏалашдойла шу, везан Дела. Оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.